Helo a chroeso I Facebook Live Dŵr Cymru heddiw prynawn yma o Wyl Fwyd Caerdydd, Mae Caerdydd. Mae fe'n rili braf yma, ond heddi dyn ni ddim yma am y bwyd, dyn ni yma am y dŵr. Dŵr Cymru, wrth gwrs, mae stondin gyda nhw fan hyn, reit ar bwys y canolfan y millennium fan hyn. A mae lot o waith arbennig yn digwydd fan hyn, penwythnos yma gyda Dŵr Cymru. Os ych chi'n meddwl pwy ydw I, pwy yw'r boi yma sy'n newid pobl lan ar Facebook Live chi, Mae Cai di'n enw I. Dros yr haf fyddai'n cyflwyno cyfres o vlogs o'r enw Reservoir Vlogs. Gweld be oeddwn ni wedi gwneud fan'na. Lle dyn ni'n edrych ar gwaith Dŵr Cymru ar draws Cymru, a hefyd yn edrych ar yr ymgynghoriad arbennig yma mae Dŵr Cymru yn gwneud yr haf hyn, lle maen nhw'n gofyn I ni, pawb sy'n talu'r bil dŵr, I roi adborth iddyn nhw a gweud wrthyn nhw lle I buddsoddi yn y dyfodol. So dyna beth yw pwynt yr ymgynghoriad, a mae modd wneud ym mhob prif wyl yng Nghymru yr haf hyn, yr Eisteddfod, y sioe y frenhinol hefyd yn Bilth. Bydd Dŵr Cymru yma. So os chi'n mynd i'r wyliau yna dros yr haf, gyd sydd angen I chi wneud yw popio mewn i'r pabell a cymryd rhan a gwneud yn ymgynghoriad ar yr iPads. Wneith wir I chi cymryd llai na 4 munud gweda. Os chi'n wneud, chi hefyd yn cael botel o ddŵr, apparently, botel really nice. So mae sicr werth chi'n wneud, a hefyd chi'n buddsoddi yn dyfodol dŵr yng Nghymru. So, pa mor hawdd yw I wneud yr ymgynghoriad yma? Right, gyd yw hwn. So, chi yn mynd trwy'r ymgynghoriad, let's go. Sa'n gwybod faint chi actually'n gweld yr herwydd. Mae lot o hael ar hwn. Let's go. Work with nature for cleaner water. Pa mor bwysig yw hwn I chi? Fersiwn Gymraeg lan fan hyn. Plug ar hwnna. Pa mor bwysig yw hyn I chi a'ch cymuned? Wel, ydy, mae'n bwysig iawn I fi. Nesaf, gwneud y cyflenwad dŵr yn fwy dibynadwy. Mae hwnna'n eitha bwysig I fi. Fyna, Na fe, good. So mae tua 8 neu 9 cwestiwn, really syml, fel ni'n gweud. Gymryd be? 4 munud I chi wneud. Ar ôl I chi wneud hwnna, bydd modd I chi actually gael gair gyda un o'r aelod o staff sy'n gweithio fan hyn. Morgan, siwmai. Siwmai. Gwedwch fi am yr ymgynghoriad. Beth yw pwynt yr ymgynghoriad? So bob blwyddyn ni'n awyddus I glywed barn yn cwsmeriad. Ni'n gwmni'n yr elw, felly mae'n rili bwysig I ni gwybod beth sy'n bwysig iddyn nhw ar gyfer y dyfodol. Ni'n edrych ar yr heriau mawr sy'n wynebu ni fel cwmni, ni fel cenedl dros y degawdau nesaf. So ni moyn clywed barn pobl, so ni wedi creu'r ymgynghoriad. Ni'n trefelu ar draws Cymru, Eisteddfod, Royal Welsh, sioe lleol, sioe Mons, sioe Sir Benfro, jyst I casglu barn pobl. Dweud a wedyn gyda nhw botel. So fi wedi cymryd yr ran, fi wedi actually wneud yr ymgynghoriad, just about fi'n credu. So, botel o ddŵr sgwelwch yna. Diolch yn fawr, lovely. A na gadw'r top hefyd. Diolch Morgan. So dyna fe, dyna gyd sy'n angen I chi wneud yw dod lawr I Wyl Fwyd Caerdydd yn hyn yn y bai. Dewch draw I weld Dŵr Cymru, dewch I siarad gyda nhw a I ddysgu mwy am y gwaith ffantastig maen nhw'n wneud. Cymrwch rhan yr ymgynghoriad, gewch chi botel o ddŵr, really nice, I fynd off I chwarae pêl-droed a mynd i'r gym, popeth fel yna. Mae'r dŵr yn actually yn really nice hefyd, so mae werth I chi ddod lawr. A hefyd, os chi'n cymryd rhan yr ymgynghoriad, wrth gwrs, chi sydd yn penderfynu lle mae'r cash yma, lle mae'r Dŵr Cymru yn buddsoddi yn y dyfodol, so mae'n really bwysig. Os chi'n methu am ryw reswm dod lawr penwythnos yma neu'r wyliau arall, fydd modd I chi cymryd rhan yn yr ymgynghoriad ar Facebook ac ar wefan Dŵr Cymru hefyd, felly ewch draw fyna I wneud. A dyna ni o fi yn y bai, cofiwch I danysgrifio I sianel YouTube Dŵr Cymru, wel lle fyddai'n mynd dros yr haf, hoffwch Dŵr Cymru ar Facebook, a hefyd dilynwch nhw ar Twitter. Felly, dyna ni o'r Facebook Live yn hyn yn y bai, felly iechyd da.